Ingdeng ke thom khat khati Super League surihni reng kora pho pharman angdung giti paman pon berta nangle. Patumini phai trok siar ni project lo number 21 version constituency angkang khat khati donkam club along Ingdeng ke thom khat khati Super League surihni reng kora pho aparman tung a Longkumar Chikimomen pen donkam club pathok lamalong Ingdeng ke thom khat khati Super League football tournament ke pathupon angdung kiti ke paman pon berta nilitom borjan news fast pherang ke arseng teron pen berta nangpali labangso khat khati Super League ke paman pon along chapatur pipon khat khati sports association lapen bangso angdung kiti ke paman pon along aluhi sar paman pen chitong dun borjan MAC mate em Soryarong phar lapen Karbi Anglong Sports Association along Kongchun Bang Pankaj Teron lapen man ke doge theke ding chitong dungsi angdung kiti ke patholong mate nong e keron pajorpo labang so me ke Japon Rajputeron mepu khat khati Sports Association pensi Japon pencherabdon ojoy bongrung Kongchun Bang labang so angdung kiti along ke pathupon atimamen bengnambir Jaburu Club Nothong Teron Village Thengtom Youth Club Angbongsi pathupon Goal Polapen Goal ke Thom Pensi Bengnambir Jaburu Club Atum Chipahai Pondo Lapen EM Soryarong Phar Arudeng Pen Nong Etame Pajor Pondo Lapen Best Discipline Anong A Donkam Club Atum Si Chipalong Dundo Lapen Ingsam Jin Pen Ajun Pon media person tumhan pini Ladakh khotkhoti Donkam Club pathua klam along nangli tum akomoy nang chipi do napot nangli tumhan suri akardom nang pajeriklo pini Ladakh Ingdeng ke thom khotkhoti Super League 2025 labangso khela ke pathupon along angding kiti mate final ke pathupon pini jutpon diglo labangso khela TV pon ke ilitum dak borjan constituency local MAC mate EM ilitum sar surjo rongphar sar labangso asar bura amen karlitang tung e longkumar alang limen pensi labangso khela abang tininga bangke archak nang pidoniglo lapen labangso ka khela long khela bombang boma hutpen sitamine mesen pensi pathupon iglo kadok kabi kachipati pon klapang bongta club ner kep andu club ner kep ke pathupon tenabang ke pini final ke pathu pon abang tim ke tim isi ke hai pon abang ke Bengnabil Jaguruti Club lapen ke aduntu runners up abang ke Nothong Teron Village Hentom Youth Club labangke runners up lo labangso ki pathupon winner lapen runners up ipon det pen angbong noi sitamine man of the match man of the series mate man of the tournament lapen ke do triglang highest scorer lapen best discipline team labangso ki pipon tado best discipline team abangke dak Donkam Club labangso atumphan si pipon iglo lapen labangso Donkam Club atumphan best discipline team anong eki pipon ke in the memory of late Pritpal Singh Gandhi Karlitang alangli sopo kaching hon sopo akehai Gobind Singh Gandhi alangli hin pensi labangso best discipline team anong e bangke archak nang pidoniglo lapuson thak si labangso tournament ke cheng penta man of the match kipi pon bom a match tinalong ka man of the match ta kipi pon do labangso man of the match kipi pon along bangke CRPF officer dak khotkhoti along do Bidasing Hanse alang lihin pensi man of the match a match tinalong sitamine tangka si pu man of the match anong ipo hisapen ang tidun bom do lasi khela bangke me pon sen nason sinelitum thekoniglong lo lapen pininga bangke Karbi Anglong Sports Association along a General Secretary Sir Pankaj Teron Penching Lok Board Chairman Akehai Sir Philip Teron lapen ka Akehai Sir Nubin Terang lapen Akehai Sir
sar Dilip Bey lapen ake hai sar Korsing Timu lapen Borjan constituency VDC chairman sar Sunaram Singnat lapen kachup hapon tu special guest ko ang bongpen dak ake hai sar Khelan Bongrung ake hai sar Rakesh Wortok bi ake hai sar Rishi Rai ake hai sar Rongasar Gunakhor Gotom social worker Sontak Thaksi sar Babu Rongphar sar Sonju Teron sar Pawan Bongrung sar Gobind Singh Gandhi lapen sar Romon Teron lap Sontak Thaksi ke claim rap abangku ake hai Longsing Teron Jameson Teron lapen Nelly General Secretary Ajoy Nelly General Secretary mane dak Nelly Ilitum Khotkhoti Sports Association General Secretary Ajoy Bongrung Pencheng Lok kachup hapon thu aku Dil Bahadur Chhetri ake hai alangli tum ansita mini nangachi padugdu na joini labangsu pinia khela bangke mesen mi pen si pajur ponlong lo pusi ning arong pen nilihin pen kadoka via phanta suri suri akardom ta chepaji reklo nili president hoi Khotkhoti Sports Association a president hoi mate Karbi Anglong Sports Association IAGS hoi pen kadoka ve arada tum hanta nili la tuning ri koje khela mate pathua hi na nadbang ta mini litum ako or pidun ignangji ilitum arat Karbi arat ba Karbi Anglong arat tu kadoka ve sita ako or pidun nangji athela bang so ako or ki pidun pen ilitum drugs pen chenglok arakia bustu kopi mah along noi sita mini litum kaci pajok pon dia war saike labang so sports ahin pen nasi litum uniji lasi nili lamthil padingi ko e pen lan si puthot nang litum phat media person tum haninga klong pen suri suri kardom nang pajiriksi nang litum kardom pajiriksi nili lamthil ko sir tang nang litum la dagla Khotkhoti Sports Association nang litum na kisu ngo pathakla EM surjon phalong tum alu ke pajir dolap so alu than bachin jin masa oh labang so pini do dak nili lamthi long ke pamu ke than pon long le doi kok thai po athik pini labang so third super league ki bi pon along ilitum aphananga ching honnai ilitum ka ching honjot ka ilitum phananga ching honnai sar surjorong kharalang li menawang include pen dak Donkam club a president ake hai volunteer na hin pen nat volunteer na hin pen japon si dak club hoi pen pini memorandum isi ki pidun do iglo ake nang soda bustu labang ke dak Donkam club along Samson Singh ingti akumlin isi alangli apan labang so akumlin non next phase pen abang ilituma EM sar nang chi chakpon iglo je labang so akumlin abang ke bang ji langa budget pen abang art and culture hoi pen labang so akumlin bang dak nang parjap ikku kusi sar lamchak na ki aku putho dining ki arong thu thongkep ki do bang ki lapuson hen loje labang so ground na bang asa bi ikchet lapula ben ihita development scheme on apu sports hostel do NEC North Eastern Council a scheme pen sports hostel nangkili do amat asap so feel bang pare ikchet ason nang nakman bi ikchet lo lasi art feeling apanili tum badak Donkam club hoi pen kachuning ridundo art feeling labang so bangke sar bang non tong sekot pen sitamine un ana bangke bor ipon ignang lapen labangke pachun igvek nang la longle feeling fili pachik lama bangke puthot alang li ako lamchak nang chipi pon thuiglo lasi alang li pan ninga klong pen kurbang thu pajeriklo